Hayibo yintoni? Wangena sowuleqwa? Ngawo ifowuni le ikhalayo busi. Uyakundibuza uba ngabana ndilekwa yintoni. Tshini? Okay ke sisi. Inkosi ngonazisa. Ndizoza kusasa. Sure. Hayibo busi. Yintoni? Umama uphinde wangenza esibhedlela last week. Ungakulinge busi. Uzenza itishala kum. Yinto enye leyo. Yonke lento ino week. Hey, uyazi mntwami ngendlela umama kwesithana ngayo isibhedlela ingathi kanti unexhegwana likagqirha pha. Andimqondi lo mamakho. Hayibo. Umama ngathi ekho right wena uthetha le fish uyithethayo. Unjani kanti? Ndiphilila khonto kunjani? Andibuzi lonto, ndibuza ba unjani. Kanti busi ngawutsho. Yintoni ingxaki mamakho ke? Ugula into? Yo. Mama ndixelele, uneswekile. Hayibo. Uyithathaphi? Uyithathaphi? Intoni? Hayibo busi. Uqibothi umamakho uneswekile. Ngoku wena uqibothi umamakho uneswekile. Iswekile, isigulo. Yabona ke busi, kuyanceda uthandana kwakho nam because ndiyakuplaka. Umamakho ufuneka asebenzise iproduct le kuthiwa ligqabi lomAfrika. Igqabi lama-Afrika? Hayi man busi, khange ndithi igqabi lomAfrika. Ndithe igqabi lama-Afrika. Uyabona igqabi lama-Afrika liyeza elididiyelwe nguDr Xumisa. Linceda ke i-high blood pressure, iswekile, nenhliziyo nezinye ke izinto. And uyayazi ke mntu wami, igqabi lama-Afrika elindithetha ngalo alisetyenziswa ngabantu abadala kuphela. Nabantu abatsha bayalisebenzisa igqabi lama-Afrika and hey liso. Ufumaneka phi ke uDr Xumisa? Hayi ke office zabo shem zikhona eMthatha, zikhona eLibode, zikhona eJohannesburg, zikhona eKapa, eKhayelitsha, zikhona nalapha eMonti. Kodwa ke necontacts zikhona obvious uvela ubafonela. Zincede busi usindise umamakho aphile ixesha elide. And uyayazi ba pha into endiyithanda kaDr Xumisa siyasetyenziswa nescan. Umuntu ajonge uba ngabani ugula intoni phambi koba ngabana bamnyama. Hawusho ke le information ingaka uyithatha phi? Oh, hayi ke mntu wami, ndive ngobabalwa kaloku ubabalwa uhamba pha ilento fresh kangaka ubabalwa. Usebenzisa iiproduct zikaDr Xumisa. Ubabalwa. Ngicela unikele i-toilet paper mntu wami. Andizoyenza loo nto.